Хӏызту агӏамта пхныпӏ, ауаса йанаъазара апхьара уысква алзыргаз асабиква апхын пшыхьпшычви ахӏауа цкьи ргвква рындырчвгӏитӏ, алагерьква рпны тшпсырщитӏ. Къарапагва апхьарта йынхауа алагерь апны сабиква щардагӏвдзапӏ. Араъа щымта йгӏадгылуа ахвыцква швабыж хъагӏата йдырчитӏ, асабиква сабап алата, хъагӏата, ргвква йазгӏайуата йчара ахъазла анхараква бзита йадыргалитӏ ахӏбачва. Дукӏ мцӏуата Пушкин Александр йысквш 225 йазынархаз апхьара сахӏатгьи адыргалтӏ. Йджьащахъву рымшква рпны гӏальаматра злу, асабиква бзидздза йырбауа рхъвмарраква, уарадхӏвараква, суратхӏвараква акӏвдыршитӏ. Згьагьара йгӏаншауа джьащахъвара ду аззыму, азцӏгӏара щарда зхъайту асабичкӏвынква йыргӏвуа асуратква рапшта рбзазарагьи швыгазигӏвала йалалкӏкӏгӏитӏ. Шахмат асра апны азыгӏальаматра гӏазырбо асабиква гьмачӏым. Ауат рныбыжьквала йшӏазтынгьи рдахӏвраква швабыж йбзипӏ. Шахмат асра абзибагӏвчва дрылапӏ араъа алагерь апны тшпсчара згвапхадзауа Эмильгьи. Эмиль са сыхьыз, Къарапагва салапӏ. Алагерь сгӏайитӏ, хӏхъвмаритӏ, абассейн хӏцан, ауаъа хӏаъанта потом хӏгӏайхтӏ, хӏхъвмаруанта хӏцахтӏ. А шахмат бзи убума уасныс? Щта. Уызбжьада шахмат уасуа? Мурат Ахмедович. Ауи шварыпхьагӏв йакӏву, йгьакӏвым? Щта. Атшы йшымгӏвайсуа сырбастӏ, атшы. Атшы араса йгӏвайситӏ. Араса йгӏвайситӏ. Уисоперник араъа йгылазтын дтайуаштӏ йуфарныс. А если дгыламызтын, то йдауашым йуфарныс. Эмиль йыгӏвзачва щардагӏвы ари атшпсчара лагерь апны шахмат йацаситӏ. Ари ауысгьи швабыж гвабыздзата йадгылитӏ. Сара Къарапагва салапӏ, апхьарта бзи йызбитӏ сацыны. Хӏара абассейн хӏцан, хӏхъвмарн, хӏшӏыпӏ, Кӏвабун хӏгӏайхтӏ. Швпны шваба, шван йгьйапсума шахмат? Шахмат асра бзи шубауа хӏгвынгӏвытӏ, ауи акӏвымкӏвагьи спорт квпшыраква ачӏвыйа бзи йубауа, апахь швшпахъвмарлауа? Футбол хӏхъвмаритӏ. Швмаджьанхума? Футбол хӏхъвмаритӏ и эстафета хӏхъвмаритӏ. Лагерь наш открылся 1 июня. У нас была Хӏлагерь июнь азакӏ гвыргъьахъв пшдзата йгӏахъхӏтӏытӏ. Ааниматорква гӏазшӏыхӏтын асабиква швабыж йыргвапхадзатӏ, йхъвмартӏ. Алагерь апны ахвыцква швабыж йджьгарпӏ. Асабиква щымта атшрычӏвайраква акӏвдыршитӏ, уацӏыхъван щымта чара йцитӏ, хъагӏата йхӏырчитӏ. Уацӏыхъван ауи апхъала йщаквхӏыргылхьаз апшта айчважвараква акӏвхӏыршитӏ йазалху атемала, йа шваргӏварадарала, йа рдунейпшыща ауацӏыхрала. Уацӏыхъван ахъвмарраква джвыквхӏцӏитӏ. Ауи апны ахӏбачва классква рапхьагӏвчвагьи гӏахӏцхърыгӏитӏ, амультфильмква хӏырпшлитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йхъасцӏитӏ, йгьхъасцӏум викторина акӏвхӏыршуштӏ, атенгьыз абзазагӏвчва хӏгӏарыквчважвуштӏ. Ари атшпсчара лагерь апны абжьагӏвчва асабиква рымшта джьащахъвата йшакӏвшуш йащтапӏ. Ахвыцква бзидздза йырбитӏ ацри бызшвала йчважвауа амультфильмква гвыпта йапшырныс. Винни-Пух йджьащахъву абзазара дугьи хвыцгьи йзымгӏальаматым, ауи амультфильм йанпшыс дгӏауачвазапӏ. Ари атшынгьи Винни-Пухи ауи агӏвзачви йдыршатӏаквауа ахвыцква йрымгӏальаматдзата ужвыгьи зны йатапшхтӏ. Ахъазгӏваца ауаса йгьаъам. Ацӏла йара-йара аввахӏ йдырбуштӏ. Аввахӏ йачӏвызарквын шучхамызтын, ауаса швызбитӏ. Ачӏвыйа ащхаква згӏагвалу? Схъа гӏаргваныс ахъаз, ауаса швызбитӏ. Ачӏвыйа ацха згӏагвалу? Са йсфарныс ахъаз, ауаса швызбитӏ. Рахӏагьи бзи йырбахитӏ апахь апны анагӏвагӏвраква. Араъа асабиква анкъвакъвраква гӏальамат зрымата щардала йрылазлитӏ. Ахвыцква дасугьи йгвып аййыргӏайра хӏатырла йылшауа зымгӏва йчпитӏ. Азаджв-азаджв рцӏырбыжьквала йабаргвышхвахитӏ. Йапхъахауа июнь амш лагерь гӏахъхӏтӏытӏ. Асабиква сквш дукӏ йапхьаз тшпырщахныс ахъаз. Асабиква швабыжта йыргвапхитӏ алагерь йгӏайныс. Йанхъхӏтӏуаз амш аниматорква гӏагӏдан швабыжта йыргвапхатӏ. Йапшым ахъвмарщаквала йрыдзхъвмартӏ. Аллахӏ дазразхатӏ, Алашарагьи хӏзгӏайтӏ. Ауатгьи асабиква йыргвапхуш хъвмарща йапшым хӏзгӏаргатӏ. Асабиква йыргвапата йыргвапхауата йхӏзгӏайитӏ алагерь. Алагерь абжьагӏвчва йырцхърыгӏитӏ ахӏбачва классква рапхьагӏвчва. Ауат ахвыцква йджьащахъву ахъвмарраква, агвып анкъвакъвраква рзадыргалитӏ. Апхын йангӏаталыз алагерь вожатата хӏгӏайын, воспитательква хӏрыцхърагӏарныс хӏгӏайтӏ. Ацӏайква йдзыргӏвитӏ, хӏрыдзхъвмаритӏ, ахъвмарра джьащахъва хӏырбитӏ, йхӏрыхъвмаритӏ, ацӏайква йдзыргӏвитӏ, йтынчпӏ. Ацӏайква эстафета бзи рбитӏ, йхъвмарныс топасра бзи рбитӏ. Апахь хӏангӏаджвылцӏра бзита йхъвмаритӏ ауат, йнагӏвагӏвитӏ, знамягьи йхъвмаритӏ. Йымкӏчӏвуарата хвыцква абзазара йазгӏашыкъта, йхътӏу йцкьу ргвычкӏвынквала ауи йайгвыргъьауа йакӏвыргашитӏ алагерь апны ртшпсчараква.